Sore yang awalnya biasa berubah mencekam. Hujan es, angin kencang dan puting beliung tiba-tiba menerjang. Warga panik, pohon tumbang di mana-mana. Sore hari Sabtu 31 Januari 2026, cuaca ekstrim melanda sejumlah wilayah di Jawa Tengah. Hujan deras yang turun secara tiba-tiba disertai angin kencang dan hujan es membuat warga dikejutkan oleh perubahan cuaca yang begitu cepat dan ekstrim. Salah satu wilayah yang terdampak cukup parah adalah Kabupaten Purbalingga. Di beberapa kecamatan seperti Padamara, Kalimanah, Purbalingga Kota, dan Kutasari, hujan lebat disertai angin kencang menyebabkan puluhan pohon tumbang, atap rumah beterbangan, serta aktivitas warga terganggu. Bahkan, di sejumlah titik dilaporkan muncul fenomena hujan es, dengan butiran es jatuh bersama derasnya hujan. Jalur ke Sokawera bisa dilewatin, kawan. Karena ada pohon tumbang. Hujan es, bosku. Hujan es. Ya Allah, jadi hujan es. Di Padamara, hujan es dan angin kencang terjadi pada sore hari. Warga yang tengah berada di luar rumah terpaksa mencari perlindungan karena hembusan angin yang sangat kuat. Beberapa atap rumah warga dilaporkan terlepas, sementara lapak-lapak pedagang mengalami kerusakan. Situasi serupa juga terjadi di kawasan wisata Purbasari Pancuran Mas. Tampak sejumlah pohon tumbang akibat tidak mampu menahan kuatnya terpaan angin. Jalanan sempat tersendat akibat batang pohon yang melintang sebelum akhirnya dilakukan pembersihan oleh warga dan petugas setempat. Hayya 'alas shalah, hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, hayya 'alal falah. Badai ini rumah ambruk satu di depan. Ya Allah, ampun lur, ampun. Porak-poranda. Tak hanya Purbalingga, cuaca ekstrim juga meluas ke Kabupaten Banjarnegara. Di wilayah Mandiraja, Kalimendong, serta Desa Merden, Kecamatan Purwanegara, hujan es disertai angin kencang menyebabkan kerusakan fasilitas rumah warga, pohon tumbang, hingga listrik padam di beberapa titik. Kondisi ini juga mengakibatkan kemacetan lalu lintas, terutama di ruas jalan yang tertutup pohon tumbang. Warga Mandiraja melaporkan hujan es turun cukup jelas, dengan butiran es menghantam atap rumah dan kendaraan. Warga yang tengah berkendara, terutama pengendara motor, diimbau untuk berhenti dan berteduh karena angin bertiup kencang dari arah berlawanan. Fenomena hujan es dan angin kencang ini juga dilaporkan terjadi di beberapa kabupaten lain seperti Wonosobo dan Temanggung, menandakan meluasnya dampak cuaca ekstrim di wilayah Jawa Tengah pada hari tersebut. Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika sebelumnya telah mengeluarkan peringatan dini cuaca ekstrim, termasuk potensi hujan lebat yang disertai angin kencang dan petir. Kondisi ini dipicu oleh dinamika atmosfer yang tidak stabil di wilayah Jawa Tengah.
Hingga malam hari, petugas gabungan bersama warga masih melakukan pembersihan material pohon tumbang serta pendataan kerusakan. Masyarakat diimbau untuk tetap waspada, menghindari berteduh di bawah pohon saat hujan angin, serta segera melaporkan kejadian darurat ke pihak berwenang. Cuaca ekstrim ini menjadi pengingat bahwa perubahan cuaca bisa terjadi kapan saja. Kewaspadaan dan kesiapsiagaan menjadi kunci untuk menghindari risiko yang lebih besar. Aja nangis aja kayak wong tua, aja kayak wong tua. Aja kayak wong tua. Kan alam kayak kita pada rubuh.